Wagi, c'est le 20e album. Acu kan akka xedmeɣ tuɣac daɣen akka, des singles, ruḥen weḥd-sen akkagi. Mais meḥsub, mais les albums, wagi c'est le 20e, d wis 20. Isental mxalafen am yal tikkelt, d isental i d-yettawin ɣef wayen nettidir, ɣef wayen i d-iḍerrun akka d tmetti anda ttidireɣ. Ayen akk f ay ttaruɣ, meḥsub icudd ar wayen, tzemreḍ ad d-tiniḍ icudd ar wayen ttidireɣ, ar tudert-iw, ar wayen ttmagareɣ akka irkelli di tudert n yal ass. Am nekk am igad ukud ttidireɣ daɣen. Ma yenwa ilaq ad yerqiq, wi bɣan ad yuzur yexla. Ma yenwa ilaq ad yerqiq, wi bɣan ad yuzur yexla. Nniɣ-ak, tizlatin yellan di l'album-agi cuddent aṭas ar wayen nettidir. Donc tettwaliḍ, ar taggara-agi, meḥsub aṭas n beṭṭu i yellan, aṭas n yal yiwen ijebbed ar tama-s. Donc ufiɣ-as-d izwel neɣ le titre, Icerrig. Icerrig neɣ s trumit La Déchirure. Ufiɣ meḥsub d azwel i yeddan akk wayen illan daxel l'album-agi. Zedek Mouloud. C'est, nekker-d akk s tuɣac-is, donc nḥemmel-it akk-li, di tmurt nexdem pour un moment akkenni. Donc tura aql-aɣ di, donc yessemlal-aɣ-d aql-aɣ di Fransa, dagi nella, donc le contact s'était fait, donc isawel-iyi-d Uzwaw, donc je remercie pour leur confiance. Donc fkan-iyi-d la tâche-agi de, am kamel les musiciens inclus, de réaliser ce bel album. Et voilà, c'est comme ça que ça a démarré. Les musiciens, les musiciens, les musiciens, nihni d ṣṣeḥ. En fait, c'est les musiciens qui donnent vraiment la couleur de l'album, les musiciens qui donnent vie à la chanson. Donc sans les musiciens, ama d l'arrangeur, ama d chanteur, on va dire, n'est pas mis en valeur. Asmi ttabaɛeɣ d Mulud, c'est-à-dire ssneɣ-t depuis 83, hein, ça fait 41 sna aya, mi ssneɣ d Mulud. Tabaɛ déjà acu i ixeddem, yesqerdic awal, ama d lehdur-is quand même, c'est pas n'importe qui i ten-ixeddmen. Le texte, il est fort. En fait, l'implication dans l'album, ouais, est solide parce que ça fait, bon, ça fait un moment, hein, je l'accompagne sur des lives beaucoup plus. Ça fait depuis 2005. Et tikkelt-agi, bon, il s'agit d'un album pour les 40 ans. Il m'a sollicité pour enregistrer les violons. On fait la première partie. L'intro. Ok. Alors déjà le style en général, déjà c'est style n Zedek. Taqbaylit. Ça fait plaisir. Donc, surtout di lweqt-agi, wacu d-neggura, c'est rare vraiment win yesɛan akkagi, les artistes yeṭṭfen akka di ṛṛuḥ-nni n teqbaylit. Mais quand même, il a essayé de, donc, les chansons, il a une variété de, ama di les rythmes, ama di tmacahut, il y a pas mal de variétés de rythmes. Et vraiment, on a bossé parce que ama d Zedek, ama d les musiciens, ils sont très exigeants. J'espère, je pense, même nekkini. Donc, on a vraiment bossé. Mais on est content du résultat déjà. Mes impressions pour l'album, c'est un bel album. Il y a des belles mélodies, des très beaux textes, comme d'hab. Des belles arrangements sous la direction de Nabil Chérifi. Bah, espérons ad yeɛjeb i medden. Ttekkiɣ deg l'album-agi, Zedek Mulud, yessawel-iyi-d, bon, d tamusni taqdimt, ɛla kulli ḥal. Franchement, je suis très content, xaṭer il y a de très belles choses daxel. Comme d'habitude, Lmulud yesqerdec taqbaylit, donc il y a des choses à découvrir. Zemreɣ ad d-iniɣ meḥsub yal tizlit di l'album-agi, meḥsub ɣef wacu i d-tettmeslay, ɣef wacu, meḥsub acu n yizen i terfed. Bac ad k-iniɣ meḥsub anta i ḥemmleɣ neɣ anta ara xtireɣ nekkini, ur zmireɣ ara ad xtireɣ, xaṭer d nekk akk i t-yuran, d nekk i t-icnan. Donc, ɣur-i, imi d-ddant di l'album-agi, sɛant akk azal akken llant. Aṭas, aṭas les morceaux, en fait, la musique n Zedek, ama tura, ama zik, donc, c'est les fidèles à son style. Ḥlawet, ḥninet, elle porte un message. Déjà, ma di le texte, rien à dire, mačči d nekk ad d-yinin, atan yettwassen. Tella une particulièrement une chanson, parce que nekk aql-i deg-s, ɣef lɣerba, yettɣenni ɣef lɣerba, yeqqar-as lɣerba di lɣerba, aql-aɣ deg-s, tinna tḥuza-yi mliḥ. Voilà. L'album-agi nexdem-it dagi di Fransa, di studio Artis, Artis Studio i d as-qqaren. Dɣa s-nini tanemmirt ɣef leqder i ɣ-rran, tanemmirt ɣef, meḥsub, ils ont mis tous les moyens i wakken-nni l'album-agi ad igerrez. Alors, ass-agi yewweḍ-d lawan anda ad s-iniɣ un grand merci i Lmulud, i Zedek, d'avoir choisi le studio-agi-nneɣ pour faire son album, son 20e album, pour ses 40 ans de carrière. Amek meḥsub ad yaweḍ ar wid meḥsub ara s-yeslen. Tura wigad i yi-ṭṭafaren, wigad i ddan yid-i 40 iseggasen ayagi meḥsub n ccna, meḥsub ẓran acu xeddmeɣ, ẓran acu cennuɣ. Donc ɣer-sen ẓran, zemreɣ ad d-iniɣ ẓran d acu ara afen. Ma d wiyaḍ, c'est une occasion peut-être pour découvrir ayagi d-xedmeɣ. Acu kan, meḥsub nekk ɣur-i d ayen yelhan. Ẓriɣ belli ad ferḥen s wayen ara afen di l'album-agi. Les musiciens i d-yeddan akked-i, tuget seg-sen d wigad ixeddmen yid-i. Le grand Ɛellawa Behluli, ad s-iniɣ tanemmirt. Meqqran Ɛedlani, ad s-iniɣ tanemmirt aussi. Ǧamal Ḥamidac, Lmulud n Ayt Ɛli. Donc c'est des grands noms dans la scène musicale kabyle. Donc win meḥsub yeɛni iqedcen akk akka yid-neɣ ar kulli meḥsub, yexdem les arrangements, yexdem, meḥsub ihegga-d akk annar i wannect-agi, d Nabil Cirifi, ad as-iniɣ tanemmirt. Mebla ma ttuɣ daɣen la chorale, llan wigad ixedmen les chœurs. S lferḥ d ameqqran i ttekkiɣ di l'album-agi n Zeddak Mulud, u nessaram-as teɣzi n leɛmer. Donc la chorale, nniɣ-d tella Licia Nabet, tella yiwet teqcict qqaren-as Liniza. Donc sin warrac daɣen nniḍen, ad sen-iniɣ tanemmirt, xedmen yid-neɣ, Lwennas Ɛemran akked Lyas Mesɛudi. Ad sen-iniɣ yakk tanemmirt, ama i tullas-agi, ama i warrac-agi, ɣef tallelt i d aɣ-d-fkan, ddan-d yid-neɣ. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tajmilt-nwen d tameqqrant yakk. Ya la la, ya la la la, ay la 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 la, wa la la, ya la la la, la ya la la. Tarmegt. Mebla ma nettu, bien sûr, Malik Kerrouche aussi, Rafiq Qurṭbi, Yasin Ben Bouabdellah, akked Karim Turki. Wigad-agi meḥsub zgan qeddcen akked-i, meḥsub nutni i d tigejda n wayagi xeddmeɣ irkelli. Voilà, leqdic-agi-inu, yal tikkelt ttilin yid-i. Voilà, tanemmirt irkelli i wigad irkelli i d-ifkan afus n tallelt, i d-iɛawnen di leqdic-agi-inu. Mebla ma ttuɣ daɣen Azwaw, d netta akk i d-illan deffir leqdic-agi, ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ferḥeɣ aṭas imi le résultat-nni i nerǧa yeffeɣ-d. J'espère d ayen awen-iɛeǧben akk i kunwi, d ayen awen-iɛeǧben ma teslem i l'album-agi, axaṭer l'album-agi, l'album wis 21 i yexdem Zeddak. C'est un album da yeɛteb mliḥ. Déjà, avant que je commence, déjà s-iniɣ tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a baba. Semḥ-aneɣ peut-être nḥerṣ-ik ciṭaḥ, mais aql-aɣ newweḍ-d ar wayen akken i nebɣa. J'espère d ayen awen-iɛeǧben l'album-agi ara yeffɣen le 18 mai, le même jour que le concert qui sera au Zénith de Paris. As-ttmenniɣ vraiment beaucoup de bonheur. As-d-yawin aṭas talwit, aṭas leḥwayeǧ lɛali pour ses projets futurs. Ncallah l'album-is ad s-ilḥu, ad s-slen lɣaci, et puis le concert-ines pour le Zénith, ad ilin aṭas lɣaci, ad d-découvrin ajdid-agi-ines. Mačči yiwet, mačči snat i ɣ-itouché. Ah ouais. Ah, surtout le nouvel album-agi, dɣa atan yefra-tt. Yeɛni, iseqqef-itt encore tikkelt-agi. Mais ad neǧǧ quand même, ad neǧǧ la surprise i lɣaci, ad découvrin d acu i yellan daxel-agi. Mais il y a des trucs vraiment, c'est formidable et vraiment c'est profond. Mais wagi d Lmulud, voilà, d lecɣal-is, lecɣal Lmulud. Yeɛni, ils vont pas s'étonner, mais vraiment ça fera plaisir au public i t-itabaɛen. Nessaram ad ikemmel encore. Et yefka-d u mazal ad d-yefk i ccna n teqbaylit. Donc, yessewjad un gala, un grand gala di Zénith de Paris. Ad wen-d-iniɣ ruḥet-d s waṭas, s lketṛa, i wakken ad tunurim si la présence-nwen. Et pour les 40 ans, bah, c'est amulli ameggaz. 40 sna n ccna, parce qu'il faut tenir 40 ans. Mačči d 4 ayyam neɣ d 4 snin, 40 sna, et voilà. Tellement il a toujours fait des belles choses, c'est pour ça que ça dure 40 ans, Inch'Allah, après 50, après 60, ma nedder, akken qqaren. D ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ, donc je vous encourage à l'attendre impatiemment. Hada. Tamezwarut ad s-iniɣ ṣaḥit. Ṣaḥit déjà, imi telliḍ, imi i txedmeḍ akk tazmert-ik, tamussni-k i la chanson kabyle. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik imi d-tsawleḍ, imi confier la tâche-agi. Ça m'a vraiment fait plaisir de participer à l'album-agi, de la réaliser ensemble avec les musiciens akk. Nessaram-as teɣzi n leɛmer. Voilà, ad ikemmel kan akkagi, nḥemmel-it, nettɛuzzu-t. Et voilà, Inch'Allah, le prochain rendez-vous, ça sera le Zénith, ça sera un super spectacle, Inch'Allah. Ferḥeɣ ayendin imi newweḍ-d ar da. Je remercie particulièrement tous les musiciens baba, xaṭer, en fait, llan-d akk amzun nexdem-it, yal yiwen yewwi-d taḥjurt-is ar l'album-agi. Je remercie particulièrement là aussi Nabil Chérifi, i yellan sur la direction artistique de l'album-agi. Je remercie particulièrement, s-iniɣ ṣaḥḥit, s-iniɣ tanemmirt i Meqqran Ɛedlani, tanemmirt i Ɛellawa, tanemmirt i Yasin, tanemmirt i Malik Kerruc, tanemmirt i Karim, tanemmirt i Si Rafiq. Merci à tous les musiciens qui ont participé de l'album-agi. S-iniɣ daɣen tanemmirt i uxxam-agi, i le studio-agi, qui nous a bien accueillis. Nesɛedda dagi des jours et des jours, des nuits et des nuits. Mais leɛmer nḥuss iman-nneɣ akk lberrani, nḥuss iman-nneɣ amzun on travaille deg uxxam. Et j'espère d ayen awen-iɛeǧben aṭas, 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 parce que il y aura des belles surprises daxel l'album. C'est un album ixdem-it i kunwi, et ẓriɣ d ayen awen-iɛeǧben ayendin, ayendin, ayendin. Et je profite de lui dire amulli ameggaz pour ses 40 ans de carrière, et ǧǧiɣ-awen lehna, ar tufat. Donc, akked wigad akk i iqedcen, i d-yefkan afus n tallelt irkelli, mačči d yiwen ad t-id-addreɣ, ad sen-iniɣ yakk tanemmirt-nwen, tajmilt-nwen d tameqqrant. L'album-agi, ilmend n 40 iseggasen n ccna-inu, donc, ad nesfugel di le Zénith n Paris, le 18 mai, à 20 heures. Ssarameɣ ad tɛeddi akken iwata, akken igerrez. Ad ferḥen wid ad d-yasen, u ad nefreḥ nekkni.